الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Aijja 1 tarík, 1 mac, 2022, cónibare aññí Arkan Rohingya Salvation Armyr bahádur kamandar ókkolor ezazor mazé, ekramor mazé zibá niki purugaram raká giyé, murar zoonor mazé, murar mazé, Arkanor dhoilla bodhoilla fuk ókkol, dhoilla bodhoilla háiwan ókkol, dhoilla bodhoilla insanore cíkar goré dé híndala dorinda ókkol táa de híndala zagar mazé Allah subhanahu wa taala házir óibar toufik diyé. Aññí yíanolla bóliyoré sobse foóila Allah subhanahu wa taala cúkuriya ada gorír, ze Allaye añáráre endala azim murar mazé rakíyoré Allah subhanahu wa taala uggúa mozlum Rohingya koumor hídmot goríballa toufik diyé. Híndala Allar cúkuriya baade summa aññí añár bahádur nojuwan kamandar ókkol, lorair sefasalar ókkol, Rohingya koumor bahádur nojuwan ókkol, onorár beca beci cúkuriya ada gorír. Onorá dhoilla bodhoilla zaga ókkolottí hoctho goríyoré, dhoilla bodhoilla mura ókkolottí, dhoilla bodhoilla endala endala mura, ze murar mazé niki insan no táa, háiwan táa de endala zagar mazé onorá faradari gorór, Rohingya koumor izzotoré basaibálla, Rohingya koumor namoré basaibálla, Rohingya koumor historire basaibálla, Rohingya koumor zomin Arkanoré basaibálla, onorá zendala mehénnot gorór, zendala mehénnot gorí, hoctho goríyoré onorá eçé házir óiyo, aññí beca beci onorár cúkuriya ada gorír. Aññí yíano zani dé, onorá hoto dhoilla goríyoré hoctho gorór. Kiyólla buli hoilé, aññí zodi e murar mazé no tákitam, aññí buzí no faittám onorár dukoré, onorár hocthoré. Allah subhanahu wa taala añáre zettór mazé onorár fúañti táiballa toufik diyé, Allah subhanahu wa taala añáre buzíballa, añáre zaniballa, añáre tokolif ín hondila de híyan ót faiballa Allah subhanahu wa taala añáre toufik diyé. Aññí sobse foóila onorár cúkuriya ada gorír, onorá zendala goríyoré nizor hókolla, nizor koumor hókolla, nizor dórmor hókolla, nizor zomin ziyán niki Borma zalim militari gobormente añárattí dhoilla bodhoilla hárba ókkol istemal gorí, torika ókkol istemal gorí, zulum ókkol istemal goríyoré, zulum ókkol goríyoré, añárattí añárar decóre leférat dóttor mazé, Rohingya koumor nam duniyattí mithí zargói dóttor mazé, onorá nizor górbari eri di, maa baf eri diyoré, hoctho tulíballa bóliyoré, Arkanor murar mazé aiyóre góillo gái, aiyóre zeto dhoilla hoctho ókkol tulór, aññí onorár beca beci cúkuriya ada gorír. Yían onoráttí zana raká foribó. Mor báiyain, zodi onorá ze bahádurir sáte aiyóre, zendala cújaator sáte aiyóre, Arkanor zominor mazé góliyoré, nizor hókolla zodi larái no goródde óile, nizor dórmoré zodi basaibálla larái no goródde óile, yían honódin ói no fare. Baátti oinno zagattí aiyóre, oinno koum, oinno dórmowala, yáto oinno honó musolman ókkol añáráre rahám goríyoré aiyóre, murar mazé, endala dukkór murar mazé, endala hocthor murar mazé aiyóre táiyoré, añáráre añárar dec loi dibou dé, añáráre añárar hók loi dibou dé, yían honódin ói no fare. Ótolla bóli, Añára fura Ruáingga koumottí, onorár dóilla bahádur báiyaindótti, aró zedún néki añár koumor decólla muhábbot raké dé, Arkanor zominolla muhábbot raké dé, endilla báiyain asé, in bekkúntu buzí rakón sa, añárattú hár hálotor mazé aiyóre, Arkanor zominor mazé aiyóre larái gorá foribó. Kiyólla bóliyoré larái gorá foribó hoilé, íte zodi hotá loiyóre zodi óito, hotá loiyóre zodi oinno koum ókkolor hók ókkol dito bóliyoré, aijja Borma fura Arkanor no, bolke fura Bormar mazé zedún néki ethenik koum ókkol asé, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé, hár uggúa koum dukkór mazé asé, hár uggúare hoctó de, duk dedde asé íte hók no diyóre. Yá baade añí onoráre ar fura koumoré yián zanaitó sair. Añára Arkanor zominor mazé mehénnot gorídde, becá becí añára Ruáingga koumor báiyainde hoóde, Arkan Ruáingga Salvation Armyr ziín sáñti ókkol asé, ítarar dáibo goi. Arkan Ruáingga Salvation Armyr zibá néki Commander in Chief Abu Ammar Jununi asé, íba dáibo goi. Íba koumoré bisibó, Arkan Ruáingga Salvation Armyr commander ókkole koumoré bisibó, híndala híndala hotá ókkol hoó. Yián koumottí zani rakón sa. Añárar wada, Abu Ammar Jununir wada, honó hálotor mazé Arkan Ruáingga Salvation Armyr uggúa zodi fard, uggúa bacár, uggúa zodi fua, zodi uggúa nojuwan commander, uggúa zodi añárar gurattí gura zodi commander baki táke óile, biiznillah, honó hálotor mazé Arkanor zomin yián eri di no zaiyum. Ahéri wokto fán añára larái goríyum añárar koumolla, biiznillah. Híndala Abu Ammar Jununir aijja fítino añí añár wada, añár sáñti ókkol loiyóre, onorá loiyóre óiti, añár fura koum, Ruáingga koum loiyóre añí wada gorídde. Abu Ammar Jununi murattí cóorot gíl de no, cóorottí murat aiccé de. Dukkóttí rahátot gíl de no, rahátottí dukkót aiccé de. Aramottí dukkót aiccé de. Ótolla fura koumottí zani rakón sa, Abu Ammar Jununi honó hálotor mazé Arkanor zomin, Ruáingga koumor zomin, Ruáingga koumor history félaiyóre, zomin yián félaiyóre, honó hálotor mazé biiznillah Arkan baáre no zaibó. Arkanor zominor mazé Abu Ammaror uggúa uggúa kúnor fúça foribó, biiznillah. Arkanor zomin yiánor mazé Abu Ammaror kobor óibo. Añí fura Ruáingga koum loiyóre wada gorídde, añí fura Ruáingga koum óiti fura zedún néki añáráre support goré, añáráre yá support no goré, fura hár uggúa zon zon fura Ruáingga koumoré wada didde. Biiznillah, Abu Ammar Jununi inti honó hálotor mazé no zaibó, bolke Abu Ammar Jununir kobor Arkanor zominor mazé óibo, yián añár wada onorá loiyóre. Yá baade añí fura koumoré yián aros goríyum, onorá zendilla néki ektelaf raikkó, afosor ektelafore furai félo, lisaniyotor ektelaf, elakaiyotor ektelafore félai félo. Fosim kul, fokkul, doón uttor, iín furai félo. Fura Arkanor cáppa cáppa, fura Arkanor kún kún Ruáingga koumor. Fura Arkanor ekkán ekkán hissá Ruáingga koumor. Zedún Arkani asé, Monduwala, Busidongwala Mondur, Mondur Busingwala, Aikkab Ruáingga Monduwalar, Mondu Aikkabwalar. Hár ekkán, hár ekkán zagar manúcor, ar ekkán zagar ador dilor mazé nizor ekkán góror zendilla ador asé, endilla ador ówa foribó añárattú. Honó hálotor mazé añára ezzon ezzonor uore lisaniyotor de, koumiyotor, elakaiyotor uore añára giyan no goríyum. Ze ze farre asé, ítare ehteram goríyum. Hár uggúa ekkán ekkán elakar muhábbot añárar dilor mazé táa foribó. Baade zaiyóre añára nizor hók faiyum de, nizor zominor hók faiyum de. Zodi añára ze cóoror, ze elakar manúic óiye de, elaka yián loi muhábbot goijjé de óile, añára dec loi muhábbot no gorí. Hákikot, hákiki muhábbot añárar dec loi no. Ótolla añí acá gorír, añárattú hár ekzon zonottú fura Arkanor ekkán cáppa cáppa, ekkán ekkán kún kún loiyóre añárattú muhábbot ówa foribó. Yar baade añí añár fura Ruáingga koumore yián hoitó sair, zendilla néki yar age Bout báiyainde tonzim ókkol banaiyóre Arkanor zominor mazé mehénnot goijjé. Tarár mehénnotoré Allah subhanahu wa taala kobul gorouk. Amin. Allah subhanahu wa taala zottór mazé ARSAre Arkanor zominor mazé hédmot goríbar toufik diyé. ARSAr sobse boro target, ekkán hadaf asé, mission asé Arkan Rohingya Salvation Armyr. Yián ki buli hoilé, yar age añí hoiyí, aijja fidde no hoóir. Añár báiyain, commander báiyain, onorá óiti fura Rohingya koum, onorá óiti gowá táa foribó. Arkan Rohingya Salvation Armyr hadaf óilde, noóile Arkanor zominor mazé Rohingyar hók, noóile cáhadotor mout. Imma cáhada, imma nusor. Honó hálotor mazé Arkanor zominot eri nodiyum añára, yián añárar mirasi zomin, baf dadar zomin, házar házar bosór furan lóti añárar maa baf accíl de, añárar baf dada accíl de, híndilla zomin. Toi ótolla fura Rohingya koumor, koumottú yián zani rakón za, Arkan Rohingya Salvation Armyr hadaf hoóde yián ki. Yar baade beca dhoilla manúic ókkol báiyain baár decór mazé asé. Bout maincé hoitó saá de, Abu Ammar Jununi hoóde íba baár decótti aiccé, íbattí hoóde Rohingyar muhábbot ki óibo? Báiyain, fura Rohingyar koumoré hoóidde añí, añár fura Rohingya koum zani raikkó, buzí raikkó. Abu Ammar hoóde íba honnúa? Abu Ammar, zettór mazé Abu Ammarottí húñc óiye, nizor zominoré sinné, Arkanor zomin hoóde yián bafor dina zomin de fúinne, baf dadar zomin, mirasi zomin de fúinne Arkan. Hé wokto lóti Abu Ammaror dilor mazé hákiki muhábbot zibá asé Arkanolla, ze zomana lóti íbar dilor mazé accíl de índilla uggúa Abu Ammar íba. Abu Ammar ek bosór age, 2012 mazé, ya ek bosór age Arkanolla muhábbot óiye de índilla noó. Abu Ammar 1990 lóti Arkanor dhoilla bodhoilla tonzimor mazé hédmot gorédde bicí maincé siné. Abu Ammare Arkanor zominolla keén keén goijjé, ki ki saiyé, ki ki báiffe, ín bekkún zane. Sobse boro hotá, zani raká foredde yián ki, Arkanor zominor yáto nizor decór muhábbotor dabi gorón bicí boro hotá noó. Arkanor zominor mazé óiyoré muhábbotor dabi gorón bicí boro hotá noó. Arkanor zominor mazé feda óiyoré, baár decót zaiyoré zindigi gorón, baade Arkanot aái nofaron, yián bicí boro hotá. Arkanor zominor mazé noóiyoré Allah subhanahu wa taala insán íbar dilor hákikotoré, ekhlasoré hoói fariyoré, insán íbaré keéngorí urai aníyoré, uggúa mozlum koumor hédmot loibálla erada goijjé, yián Allah subhanahu wa taalar erada mubarokot asé dé, ar Allaye insánor kolobor malek dé, muqallibal qulub dé, ótolla Allah subhanahu wa taala zane dé, ótolla bóliyoré Allah subhanahu wa taala Abu Ammaroré Arkanor zominor mazé kaim daim raikké dé. Ótolla añí fitún wada gorír, Abu Ammar aiccé dé Arkanor zominor mazé Ruáingga koumoré besito noó, muror mazé koumoré bese dé noó. Koumoré besa fore dé óile cóorot za foribó. Koumoré bese dé óile bizinis goríbolla cóorot za foribó, dhoilla bodhoilla sikuwari goríbolla cóorot za foribó. Muror mazé honó bizinis nái, sikuwari nái, koumoré besi nofaré. Ar yáro zani raká foribó fura koumottí. Ruáingga koume Arkan Rohingya Salvation Armyre uggúa uggúa thiañ diyé, ya házar házar thiañ diyé, ek failóti zedún thiañ diyé, in tamam ke tamam Baitul Malor mazé zoma óde, Abu Ammaror hátor mazé thiañ zoma noó. Abu Ammar háli át. Abu Ammaror átor mazé kiccú no táke. Yiáno zani raká foribó. Alhamdulillah. Ótolla bóli Abu Ammaror zomir saf. Fura duniyar, fura koum, fura duniyai miliyóre Abu Ammaror honó zoror gorí no faribó. Kiyólla? Allah subhanahu wa taala zar fúañti asé, fura duniya miliyóre íbare honó nuksan gorí no faribó de yián Abu Ammaror dilor mazé asé, Abu Ammare iín foijjé. Ótolla Abu Ammare honódin koumor loi híyanot no goré, Abu Ammare koumor loi foicá loi no kéla, Abu Ammaror fuain university ma no forer, Abu Ammar koumor foicá loiyóre zeb bóri no raké, bank balance no bana. Ótolla mor báiyain, añárar ekkán target, Abu Ammaror ekkán hadaf. Yián ki buli hoilé, Arkanor zominor mazé aiyónor ekkán moksod, yián ki buli hoilé, uggwá mozlum koum, zibá niki házar házar bosór lóti accíl de zominor mazé, aijja 75 bosór lóti fiça hár, duk hár de, endilla uggwá koumor hídmot goríyoré, Allaré razi goríyoré, zomin yiánor mazé nizor kobororé banon, yián moksod fokot. Yá baade añí Rohingya koumoré beci afsusor sáte ekkán hotá hoiyum. Ar añár commander bái ende fúner, yián ki buli hoilé, din inor mazé añárar kiccú Rohingya koumor obuz báiyain hoó, yáto wokti tororé obuz óiye hoó, yáto honókkan dinor mazé ocánti aiyóre goijjé buli hoó, ítara ziyán niki joint statement niyalaiyóre ARSAre fura duniyar muúntu beezzot goríballa kucíc goijjé, gorér, terroristor sófot mani zaibálla kucíc goijjé, gorér. Toi yián bicí dukkór hotá, yián bicí perecanir hotá. Kiyólla buli hoilé, ze báiyain joint statement niyalaiyé, hé báiyain ínottú báfi rakón accíl. Ahér iín hálla gorí de, bodnami háraibó de. Zetarálla joint statement tulir, murár mazé hoctho tulér de, ítara hálla tulér de. Añára eçé murár mazé tákir de hálla, añára eçé forbaci goríyum de noó báiyain, añára eçé zindigi goríyum de noó, añára eçé sorkar banaiyum de noó, añára eçé governmentor mazé monsob ókkol, óindala honókkan range ókkol loiyum de noó, bolke fura Rohingya koumolla bóliyoré añára eçé hídmot gorír de. Yiánolla bóliyoré onorá ziyán niki joint statement niyalaiyó, yián sirif ARSAroré war goijjó de noó, hámla goijjó de óiye de noó, bolke fura Rohingya koumororé hámla óiye, yahá tak ke eçé onorá dó cámil asó. Arakan Rohingya Salvation Army beezzot ón, motlob óilde fura Rohingya koum beezzot ón, fura Rohingya koumor mazé onorá cámil asó, héçe bútore, yáni onorá dó beezzot óiye de endilla. Kiyólla? Arakan Rohingya Salvation Army zibá mehénnot gorér, rait dine ek gorí félaiye, íba hálla gorér de, onorálla gorér de. Ibá onorár tonzim, onorár Daktor Mastor sáb, onorár tonzim, Moloi sáb, Cekul Hadis sáb, awam báiyain bekkúnor tonzim. Toi onoráttu honó ocánti asé de óile, añí barbar yar ageyó onoráre dawot dilam. Onoráttu ocánti asé de óile, híinoré boóiyoré faham o tafhimor sáte islah gorí, sulh gorí, akhta ókkolóre, ya no boner de híinoré banaiyóre, ya buz no far de híinoré buz fafán goríyoré, híinoré hamoré age borá foré de, yián hí behétor buzí añí. Lakin onorá zibá niki torika ektiyar goijjó, híba bála torika noó. Kiyólla buli hoilé, onorá íba gorónor zoriya Arakan Rohingya Salvation Armyr only ítarar honó golot óibo de noó, yar age ziín hoiyí, fura koum thiañ bodnami óibo de. Yián onoráttu buzá foribó. Ar éçe bútore endilla munozzomat, organize asé de, ziínoré niki kessú hás báiyain de, ítararé dómkaiyóre, yá dhoilla bodhoilla bíraiyóre, hítararé yó join goijjé. Tarár dile no saá de yó asé, tará añárar foóre hémayot goijjíl de asé. Añí tarár bicí bicí cúkuriya ada gorír. Toi ótolla añí fitó no, Onoráre aros gorí de, onorá yiánor mazé nozorsani goríba, ibá no. Firi zaibou de ibá no. Ibá dáibou de ibá no. Ibá dhoraibou de ibá no. Ibá fissá zaibou de ibá no. Ibá Rohingya koumolla de nizor dórmolla bóliyoré Arkanor zominor mazé Arkanor hók zetú din no fa, hétú din bar larái goríbou de ibá. Te héen óiye de óile onorá cáyed golot báfor mazé asó. Ótolla yián bicí behétor óibo de, onorá islah gorí felo. Ibá cúndor no, bolke miliyóre mulakat no óileyo, direct indirect honór dóilla giya goríyoré endilla ekkán rasta ektiyar goró de, Rohingya koumor zibá onorá hidmot gorór, hibá mili zuliyóre goille bicí behétor óibo. Onorá zibá rasta ektiyar goijjó, terrorist banaibálla, honódin terrorist banai no faribá. Kiyólla buli hoilé, onorá yián buzí lo. Zibá niki Allah subhanahu wa taala asé, añí Robbe Zul Jalalor kosom háiyore hoidde, zibár kobzar mazé niki háto asman, bila amud, bidun sutun, honókkan kúthi sára, honíkkar cárakotdari sára, zibáye niki tíya gorái raikké, Allah jalla jalaluhu, íbar zator kosom háiyore hoidde. Onorá zodi aró 20 ba 50 zodi tonzim zodi organize milaiyó de óileyo do, Arkan Rohingya Salvation Armyr nuksan gorí no faribá. Kiyólla? Añí onoráre asan torika cíkai di. Ótolla no faribá de. Onoráre zibá niki feda goijjé Hálik, híba yó Allah subhanahu wa taala. Añáráre zibá Hálik feda goijjé, íba yó Allah subhanahu wa taala. Onorá añáráre zerar átor mazé zaiyóre terroristor sófor mazé dhalibálla zaiyóre kucíc gorór, hítarar Hálik ó Allah subhanahu wa taala. Toi bekkúnor Hálik Allah subhanahu wa taala óiye de óile, híbare ze bírai faijjé, íte kamiyab. Toi híbare ze fúañijja banai faijjé, híte kamiyab. Íte ze hárba istemal goríbo yían óibo de. Ótolla bóliyoré, tuáñráre añí ekkán mocuwara di de yían, tuáñrattú zodi ARSAre furaito mone hoó de óile, asan nuska, asan ocút zibá asé, tuáñra Allah loi dosti gorí felo. Allah loi fúañijja gorí faijjó de óile, ARSA 1 minitor mazé furai giyói. Ótolla añí yían bicí behétor buzír. Añára ezzone ezzone maf gorí di. Añí Allaré gowá banaiyóre, fura Ruáingga koumoré gowá banaiyóre hoóidde, añáttu onorálla dilor mazé kiccú nái. Añí onoráre maf gorí félaiyi, añáre zedúne gail dór, añí tamam bekkúnoré maf gorí di, yían endilla háli zominor mazé, Arkanor zominottí, añí fura Ruáingga koumoré yían añár torfótti pegam didde, ze bái ende niki añáre gail dór, añí yar age zedúne gail diyé, bekkúnoré maf gorí di, yá zine gail dór, bekkúnoré añí dilor sáte maf gorí di. Kiyólla bóliyoré hoilé, Allah subhanahu wa taala formadde, zodi tui Allaré maf soódde óile, tuiyó maf gorá cík, tuiyó maf gorí di féla. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Maf gorí do, dorguzor gorí do. Yían Allah taalar sifot, Allah taala bicí fosón goré. Toi Allaye hoódde, tui zodi maf soódde óile Allattí, tuiyó maf gorí do, inna boni zagói. Ótolla bóli añí onoráre, bekkúnoré añí añár dilor sáte maf gorí di félaiyi. Yá baade añára gail kiyólla nodi hoilé, añára gail nodi kiyólla bóli hoilé, Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé zibá niki Allar organize hoiyé, Allah subhanahu wa taalar organization asé. Allah subhanahu wa taalar organize zibá asé, héçe kiccú hodún córot asé uá. Hokkán córot asé héçe bútore, ekkán córot ahérottí Allah subhanahu wa taala ki hoiyé, ولا يخافون لومة لائم. Ítara hoóde honódin hoóde gail node hoóde. Ítara dóilla boidde laán taan fúniyoré, fúni féla de, lekin gail node. Híba. Endilla Allah subhanahu wa taala de Kuranor mazé cúrur mazé ayat tilawat goijjí, فلا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. Allah taalar ítara kafer ókkolor etaat no goittó hoiyé, munafikor etaat no goittó hoiyé, ar ítarar izadarir dóilla, ítarar toklifor zoriya, ودع أذاهم, ítara honó porwa no goré hoóde, zibá Allar jamaat asé ítara hoóde, ítara hoóde, toklif edde hoóde ze izara sarir zoriya honódin ítara hoóde perecan no, ítara kiyólla توكل على الله, ítara bicác Allar uore, ítara wokil uggwáre banai diba. ítarar wokil uggúa, zibáre niki ar kafi banai félaiye, kafi ítarallá íba Allah, Allah uggúa, Allah subhanahu wa taala, وكفى بالله وكيلا, uggúa wokil ítarallá. Toi añárar wokil óilde íba Allah subhanahu wa taala. Ótolla añára perecan no ói, añí tamam báiyaindóre dilor sáte maf gorí félai. Yá baade añí ó báiyaindór beca beci cúkuriya ada gorír, fura Ruáingga koumor maa boinaindór, juain fuaindór, studentor, mastor sáb ókkolor, daktor sáb ókkolor, dóilla bodóilla decór mazé fonná foredde, bizines goredde maincór, zetará niki din inor mazé kessú obuz báiyainde añárar hélaf dóilla bodóilla, ítara plan planning ókkol solaiyé de ottór mazé, onora borpur ítarar mukhálifotor mazé hissá loiyó, fura nizor Ruáinggar asóliyotor, Ruáinggar hókor ada goijjó, social mediar mazé óiti, zaga zaga onora nizor hémayotore, nizor ezahare héyalore, nizor hubbul wotonire zahir goríyore, ítarare rod goijjó, ítarare, ítarar ziyán niki ítarar rai asé, ítara ziyán niki duniyar muúntu Ruáingga koumolla, Arkan Rohingya Salvation Armyr hélaf giya goijjé, yíanor mukhálifotor mazé onora tíyaiyó, añí onorar dilor sáte, tehi dilor sáte, fura Ruáingga koumor cúkuriya ada gorír. Yar baade añí ARSAr indala kessú maincór óriyo bicí perecan, kessú ARSAr kessú indala manúic asé dé, zetarár zoriya ar kessú ARSA ziín niki asé, híin perecan ói zagói. Kessú ARSA ó ARSAr báiyain indala dé, zetará niki ARSAre kini loiye fán goré. Arkan Rohingya Salvation Armyr fura sób zimmadar boni zagói, mirasor mazé faiye fán goré, ar zonore manúicor dóilla nogóne, ar uggúa insánore insánor dóilla nogóre, no báiyain. Arkan Rohingya Salvation Army fura Ruáingga koumor zon zonor. Arkan Rohingya Salvation Army íba honíkkar no. Yahá tak ki Abu Ammar or dé no. Abu Ammar ze mirasot ainné dé no. Abu Ammar uggúa hádim. Abu Ammar uggúa hídmot goittó aiccé dé. Ekkán hídmot goríyore Allar razi goittó aiccé dé. Abu Ammar or tonzimot dé no. Abu Ammar or dé mirasot faiyé dé no. Ótolla honíkkattú hók yián nái dé. Ar zonore óre hotá hoiyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr dabidar bonibálla. Ótolla onora muamala hásana goríba, ezzolla ezzolla óre uslub hásana goríba, saiya muamala nogoríba. Yá baade ahér mazé añí añár hotá, e hotá loi fúrai diyum, kemor mazé ehón ze hálot soler, kemor zedún niki añár báiyain asó, zedún 10-12 lak manúic asó, fura Ruáingga koumore, báiyain onora buzíballa kucíc goró, onora híjorot goijjó dé, híjorotore mokbul bano, Arkanor zominor hók loibálla báfa sinta goró. Zetará niki añárar ducmon, Borma zalim govorment, dhoilla bodhoilla hárba ókkol istemal goríbo, yar age hoilam, ódode goréro, goríyore ódode ki goríbo hoilé, añárare añárar lagai di fúraibo. Honó woktor mazé ezzonore ezzonore, ar honó woktor mazé ítare, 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 ítare. Ótolla bóli, añára tiyan zani raká foribó. Keéngorí óre añára Bormar zalim military govormentor in dhoilla bodhoilla torika ókkol ektiyar gorí de inottú basiyum. Tótolla añárattú bicí sokóre hanore kúla raká foribó, ettefak kaim raká foribó, zulum no gorá foribó, dhoilla bodhoilla ziín niki Bormaye ejent ókkol dháli raikké, hítarar giyattú basíbar kucíc gorá foribó. Toi añí añár e hotá loiyóre eddúr mazé fúrai dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.